Hai a bawb, croeso nôl I Label Deg. Cofiwch I hoffi'r fideo yma ac I wasgu'r bwtwm coch mwyn tanysgrifio. Pan o'n I adre dros y Nadolig, fues i'n pori trwy hen albwm lluniau a nes I ddod ar draws lot o luniau ohona I yn fabi. A un peth nath fy nharo I oedd y dewisiadau ffasiwn, ambell I beth cool ac ambell I ddewis cwestiynol. Ond, yn y fideo heddi, o'n i'n meddwl allan ni ail-greu ambell I edrychiadau o pan o'n I yn fabi. Mlaen â ni gyda'r edrychiad gyntaf. Dyma'r llun. Mae'n rhaid bod hi'n 1999 yn y llun yma, a un peth nes I sylwi oedd bod mam yn rili hoffi rhoi fi mewn melyn. Does dim lot o ddillad melyn gyda fi, a does dim lot o ddillad melyn yn y siope ar hyn o bryd, ond fi'n gwybod bod gyda fi ambell I eitem o'r blynyddoedd sydd wedi bod. So, dewch I ni gael gweld beth sydd gyda fi. Ges i'r ffrog felen yma o Zara rhyw 2 blynedd yn ôl. Sa'n meddwl bod ni'n gwisgo hi gyda'r top wen o dani, ond mae'n ffrog rili neis ar gyfer yr haf. Dyma'r ail lun. Bach o gefndir I chi o'r llun yma, o'n I mewn parti wigs. O'n i'n tua 2 neu 2 oed, so y flwyddyn 2000-2001. A maen nhw'n gweud bod trends ffasiwn yn cael ei efelychu bob 20 mlynedd. So mae yna 20 mlynedd ers y llun yna, a MHLENTYNDOD nôl mewn ffasiwn, maen nhw'n bobman ar hyn o bryd. So lwcus I fi, mae gyda fi bar. A dyma'r wisg derfynol, mae dyngyris yn gret unrhyw dymor, ac I fod yn onest, mi fydden ni'n gwisgo'r wisg hon, sa'n gweld dyngyris mewn mas o ffasiwn yn fuan o gwbl. A dyma'r llun olaf. Felly, dyma fi, fy nghefnder cyntaf Twm, a fy mrawd bach Siancyn, chi'n nabod Siancyn. Ni gyd yn edrych bach yn shei yn y llun yma, ond fi yn dwlu ar beth I fi'n gwisgo. Wir I chi, se'r gardigan yma yn Zara neu rhai o'r siope stryd fawr, bydde fe'n gwerthu allan. Yn anffodus, sim gyda fi cardigan liwgar, ond mae gyda fi siwmper tebyg-ish sy'n lliwgar, a fi'n meddwl o'n i'n gwisgo par o jeans corduroy gyda nhw hefyd. Dyma'r siwmper, fi'n meddwl welwch chi lot o eitemau tebyg I hyn yn y siope yn 2022. A dyna ni am fideo arall. Dyma cwpl mwy o luniau ohona I, jyst I chi gael gweld pam bod y trends na ddim wedi stico. A gadewch fi wybod yn y sylwadau pa edrychiad oedd eich hoff edrychiad chi. Cofiwch I hoffi'r fideo, I danysgrifio ac I wasgu'r notification bell fel bod chi'n cael eich hysbysebu bob tro ni'n rhoi fideo newydd lan. Ond tan fideo nesaf, tara!